Ашәҟәы ҩызас ишьҭухыр иуанаҳәо рацәоуп. Уи ашәҟәы аԥсуа поетцәа иртәызар, еиҳагьы аԥсшәахь ухьанарԥшуеит. Изызҳауа абиԥара рыбжьара хымԥада иҳамоуп аԥсуа поезиеи апрозеи ирызҿлымҳау. Урҭ роуп изыӡбазгьы аԥсуа литература абду, жәларык ргәадура Дырмит Гәлиеи амилаҭ газеҭ Аԥсни ирызкны арҿиаратә хәылԥазы аиҿкаара. Еилырганы иуасҳәап, сара саԥсыуоуп, аԥсуа жәлар рԥа соуп сара. Ажәытәан зны аџьамцәеи арабцәеи Кавказ иқәцан иказцаз иреиуоуп дара. Хароуп бымҳәан, сызцом бымҳәан, сара бызгоит бара бмыҳәҳәан, џьабаа бсырбауам, хьанҭа бсыргауам. Афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша астудентцәа иазааҭгылеит ҳпоет ду Гәлиа ихигахьаз иҭоурых атәы, икалам иҵиххьаз иҩымҭақәа ирыхцәажәеит, ажәеинраала ҟаимаҭқәа ирыԥхьеит, анаҩс ашәа хаакгьы абжьы дыргеит. Сгәы ҭгәырӷьаауеит санбыхәаԥшуа, саԥхьа багыла сыхаара, урада, уарида. Сара исеиԥшу иуӡуазеи, уи ницахьа дынакны, урада, уарида. Астудентцәа еиҿыркааз алитературатә хәылԥазы аҿы иҟалеит зхатә жәеинраалагьы иаԥхьаз, иара хымԥада амилаҭ хдырра шьҭызхуаз Дырмит Гәлиа ихьӡ ныҩлоуп. Аҩбатәи акурс астудент Мадина Амҷыԥҳа раԥхьаӡа акәны ицәырылгеит лхатә цәаҳәақәа. Ҳхәыҷы аахыс иаҳдыруа хьӡуп Дырмит Гәлиа. Ҳаԥсҭазаара иагәылсуеит ицәаҳәақәа, иҩымҭақәа ирылаҳкаауеит ацәгьа-абзиа, урҭ ирхәышәтәуеит ҳажәлар рыгәқәа. Ушнеиуа унеи, ус гәырҩагаз уаҟәымҵын, уашьҭаз инагӡам, иуцәыхьанҭоугьы мчыла уаҵаз, узхьымӡо цацҳәа уҽахьагӡам. Абас дихцәажәахьан Миха Лакрба Дырмит Гәлиа амилаҭтә газеҭ Аԥсны ажәлар рбираҟҵас ианриҭа аамҭазы. Иахьа изызҳауа аҿар апоет ихьӡ иныҩлаз ажәеинраала ишаҳәо еиԥш, дышнеиуаз ҳнеилап ҳаргьы ҳәа ргәы инҭҳәааны ршьаҿақәа еихыргеит агазеҭ Аԥсны аредакциа ашҟа. Иахьатәи аныҳәа амҩаԥгара астудентцәа дара рхаҭа ридеиоуп, ринициативоуп. Гәык-ԥсыкала зегьы, исҳәарц исҭаху, рхы азыркит, ирҭаххеит абри амш ибзианы имҩаԥыргарц. Ишәаҳаз ажәахәқәа, ари ҿыц иҩу ажәахәқәа роуп астудентцәа иҟарҵаз. Сара сгәанала, даараӡа аинтерес аҵоуп, дара зегьы ирҳәоз ажәеинраалақәа гәык-ԥсыкала ирҳәон, ирҭахны ирҳәон, бзиа ибаны ирҳәон. Ари ҳара даараӡа ҳаргәырӷьоит. Избанзар, аҿар ирымҵар ажәеинраалақәа, ирымҳәар ажәеинраалақәа абызшәа зыҿиаӡом. Убри аҟынтәи, сара сгәанала, иахьа иаабаз, аҿар ирҭахуп рбызшәа рҵарц, рбызшәа рдырырц. Ахәылԥаз хыркәшауа даҽа шәа хаак нарыгӡеит астудентцәа. Нхыҵҟа ицаз угәырҩоума, мшын рцәихо џьабоума, сыхаара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи? Нала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.